ဦးဇင်းတို့ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့ လက်တို့ရဲ့လက်ကို နှူးပြီးသောအနေအားဖြင့် လက်နှူးဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma tatthu pūjā lābha varā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma tatthu pūjā lābha varā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma tatthu pūjā lābha varā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma tatthu pūjā lābha varā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma tatthu pūjā lābha varā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma tatthu pūjā lābha varā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma tatthu pūjā lābha varā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma tatthu pūjā lābha varā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi varā diṭṭhi seyya diṭṭhi kamma tatthu pūjā lābha varā sabbe piyā bhavantu me. ဦးဇင်းတို့ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့ တတွေဟာ စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာများ တိုးပွားလာနိုင်ကြမည်ဖြစ်ပါသည်။